Hola amigos, soy Jesús Javier. A ti les tengo un nuevo video, pero primero feliz Navidad a todos. Bueno, como hoy es Navidad, vamos a hacer un unboxing haciendo todos mis regalos. Como les recuerdo en mi anterior video, pedí lienzos, pinturas y pinceles. También pedí una polata de tentacito Marvel. También lo que pedí yo fue juguetes de la iniciativa Vendedores Marvel Legends. Y también un juego de doctor para Tudal. Voy a empezar con este regalo. Va a ser primero. En los otros videos abrimos los otros. ¿Ok? Pero primero, feliz Navidad a todos. A ver, el Durex. Este galleta, ¿qué es esto? Mira, esta bola me gustó mucho. No sabía que esto lo podía hacer. Y creo que me impresionó mucho que haya sido blanco. Me gustó. En serio me gustó. ¿A ustedes les gustó, chicos? Tiene aquí estito mal. A ver, me gustó, ¿no? Bueno, ahora vayamos con este que tiene como un envoltorio de Spider-Man. Hay otro de esos. Así que no sé qué puede haber dentro. Hay otro de eso. Bien, ahora oh, wow. No puede ser. ¿En serio es Marvel Legends? Tienen que se los presente. 10, 2, 1 y ya. ¿Les gusta este de Amazing Spider-Man? A mí me gustó mucho. Me gustó mucho. Bueno, vayamos con el siguiente regalo. Me emociona saber si mi opinión sobre portar 5 regalos es cierta. A ver qué es esto, a ver qué es esto, a ver. No sé qué podría ser, es como un maletín, pero usted tiene dentro, que tiene dentro. Se ve como algo para pintar, según yo. Tengo que verlo de aquí. Vamos a verlo. ¡Wow! Miren todo lo que hay por aquí. ¡Wow! Miren todo lo que hay por aquí. Tallones, marcadores, lápices, estas cositas, unos polvos, borrador. De todo hay, de todo. Esto me está gustando. Me gusta mucho. Me gusta. Estas cositas son como pintadoras, ¿no? ¿Sabes qué no? Ahora, este va a ser el siguiente regalo. A ver qué tiene dentro. A ver qué tiene dentro. Ábrete. Wow. Wow. Dios, este es el Doctor Strange malvado de What If. Muéstrame, Gabriel. Hay que sacarlo. Muéstrame. Miren, sí, es de What If, es el de What If. Mira, también puedes coleccionar todos, como el Capitán América Zombie. Partes del colección del vigilante. Aquí está el vigilante y aquí podemos coleccionar todo. Capitán América Zombie, Sylvie. Nos dice Marvel Legends. Sí, es un Marvel Legends. Pues yo no puedo eso, sí. Igual me impresionó bastante. Y miren, aquí está una mano que sirve para ponérsela en el hechizo. Vayamos con el siguiente regalo. Y a lo último, creo que este es el último, ¿no? Bien, a ver este. ¡Wow! Mi juego de mérito. Este es un juego de mérito. Entonces un juego de mérito. Se los pienso mostrar ahorita. Miren este juego nada más. Wow, miren todo. Miren. Miren todo. ¡Wow! Esto también tiene gafas. Incluso tiene notas. Wow. Esto ya me ha gustado. Ya terminamos con el video. Les prometo que en los próximos 4 videos voy a saludarlos. ¡Chao!